معاشر المسلمين رحمكم الله، ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أن يوم الجمعة سيد الأيام وعيد المسلمين. وعن السلف الصالح أن الخطبة فيها مكان الركعتين، فإذا صعد الخطيب المنبر وشرع في الخطبة فلا يتكلمن أحدكم، فقد ورد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. وفي حديث آخر: ومن لغى فلا جمعة له. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. الحمد لله الملك الديان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد ولد عدنان، وعلى آله وصحبه وتابعه على مر الزمان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنزه عن الجسمية والجهة والزمان والمكان. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي كان خلقه القرآن. أما بعد، عباد الرحمن، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله المنان القائل في كتابه القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم، صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan Allah rahimakumullah. Mengawali khutbah Jumat hari ini, izinkan khatib menyampaikan wasiat penting dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua agar senantiasa meningkatkan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan konsisten menunaikan kewajiban dan berusaha meninggalkan semua larangan Allah Subhanahu wa taala, seraya tetap memohon kepada Allah agar jadikan sebagai insan yang bertakwa. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan Allah, dalam kesempatan khutbah Jumat hari ini, perkenankan khatib untuk mengingatkan kepada kita sekalian terkait kewajiban kita memelihara setiap amal ibadah yang kita kerjakan agar tetap bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita terhindar dari golongan orang-orang yang bangkrut dalam beribadah. Bulan Ramadan dengan segenap ibadah yang diganjar berlipat ganda oleh Allah Subhanahu wa taala telah berlalu meninggalkan kita. Sekarang kita berada di penghujung bulan Syawal, yang mana pada bulan ini pula anjuran bagi umat Islam untuk menyempurnakan nilai ibadah puasa Ramadan, seakan-akan beribadah puasa selama setahun penuh, yakni dengan berpuasa 6 hari pada bulan ini. Dan tentu kita sebagai umat Islam dengan sukarela melaksanakannya karena berharap keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Namun hadirin, yang perlu dan menjadi sangat penting untuk kita perhatikan adalah bagaimana menjaga nilai ibadah tersebut agar menjadi nilai keuntungan bagi kita semua dan terhindar dari orang-orang yang muflis atau orang yang bangkrut dalam beramal. Pada suatu ketika Rasulullah SAW bertanya kepada para sahabat,
Apakah kalian tahu yang disebut orang yang bangkrut? Hal ini sebagaimana disahkan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, "Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, atadruna mal muflis?" Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabat, "Tahukah kalian siapakah orang yang dinamakan orang yang bangkrut?" Qalu, lantas para sahabat pun mengatakan, al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'. Orang bangkrut menurut pendapat kami ialah mereka yang tidak mempunyai uang dan tidak pula mempunyai harta benda. Jawaban seperti itu ternyata bukan sebagaimana yang dimaksudkan baginda sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muhammad SAW tidak bertanya tentang materi duniawi maupun status sosial atau posisi ekonomi sahabat kala itu, melainkan beliau sallallahu alaihi wasallam ingin mengajak para sahabat mengetahui bahawa kebangkrutan bisa terjadi dalam bidang agama. Jadi dalam agama juga ada perhitungan matematis terkait pahala dan dosa, seperti penambahan dan pengurangan di antara sesama manusia. Hal ini terjadi kelak pada saat semua manusia berada di padang mahsyar untuk menjalani hisab yang akan menentukan apakah seseorang akan masuk surga atau sebaliknya menjadi penghuni neraka. Na'udzubillah. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah rahimakumullah, dengan perhitungan seperti itu dapat diketahui apakah seorang akan termasuk orang beruntung atau justru menjadi orang yang bangkrut di akhirat kelak. Adapun yang dimaksud bangkrut dalam dimensi agama adalah sebagaimana penjelasan baginda sallallahu alaihi wasallam dalam lanjutan hadis di atas. Faqala innal muflisa min ummati ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mal hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha fayu'ti hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhum qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alaihim thumma turihat finnar. Nabi SAW menjelaskan, sungguhnya orang bangkrut dari umatku ialah mereka yang datang pada hari kiamat dengan membawa amal kebaikan dari salat, puasa dan zakat, namun mereka dahulu pernah mencaci maki orang lain, menuduh orang lain, memakan harta orang lain, menumpahkan darah orang lain dan mukul orang lain. Maka kepada orang yang mereka salahi itu diberikan pahala amal baik mereka, dan kepada orang yang lain lagi diberikan pula amal baik mereka. Apabila amal baik mereka telah habis sebelum hutangnya lunas, maka diambillah kesalahan orang yang disalah itu dan diberikan kepada mereka. Sesudah itu mereka akan dilemparkan ke dalam api neraka. Hadirin, jadi setiap orang dari umat Rasulullah mendapatkan pahala dari ibadah-ibadah yang mereka lakukan semasa hidupnya di dunia, seperti salat, puasa, zakat, haji dan lain sebagainya. Akan tetapi semua ibadah yang dilaksanakan akan diperhitungkan dengan dosa-dosa sosialnya akibat berbuat zalim kepada sama manusia, dari seperti mencaci maki, menuduh, memfitnah, memakan harta orang lain, seperti mencuri bahkan korupsi, membunuh secara tidak sah, melukai atau menyakiti orang lain baik secara fisik maupun non fisik dan seterusnya. Apabila besarnya dosa-dosa sosial akibat kezaliman tidak sebanding dengan kesalehan-kesalehan yang dilakukannya, karena banyaknya orang yang dizalimi misalnya, atau tingginya tingkat kezaliman kepada sekelompok orang tertentu, maka dosa-dosa dari orang yang dizalimi akan diberikan kepada orang yang menzalimi hingga mencapai titik impas. Apabila titik impas tidak tercapai, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan melemparkan orang yang menzalimi itu ke dalam api neraka. Orang seperti inilah yang disebut orang yang bangkrut dalam agama, sebagaimana penjelasan Rasulullah SAW dalam hadis di atas. Hadirin sang Jumat yang dimuliakan Allah, zaliman manusia terhadap manusia lainnya pada dasarnya merupakan urusan manusia karena termasuk wilayah muamalah. Namun demikian, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak membiarkannya hingga pihak yang melakukan kezaliman menyelesaikan masalahnya, misalnya dengan kompensasi tertentu
dan atau meminta maaf kepada pihak yang dizalimi selama hidupnya. Apabila hal ini tidak dilakukan hingga masing-masing meninggal dunia, maka Allah akan memperhitungkannya di akhirat kelak. Jadi, melakukan kezaliman terhadap sesama manusia bukanlah persoalan sepele, karena urusannya biasa sampai ke akhirat. Allah memang perhatikan dan perhitungkan setiap kezaliman seperti itu, sebagaimana juga disebutkan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, wa amma adh-dhulmu alladhi la yatrukuhu Allah fa dhulmul ibad ba'dahum ba'dha hatta yudabbiru li ba'dihim min ba'd. Adapun kezaliman yang tidak akan dibiarkan oleh Allah adalah kezaliman manusia atas manusia lainnya hingga mereka menyelesaikan urusannya. Oleh karena itu hadirin, siapapun hendaknya bersikap hati-hati kepada orang lain dengan menjaga lisan, menjaga tangan dan anggota badan lainnya agar terhindar dari dosa-dosa sosial akibat berbuat zalim kepada sesama. Di penghujung khutbah hari ini, marilah kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar senantiasa Allah Subhanahu wa taala memberikan kita jalan yang lurus, ihdinas siratal mustaqim, sehingga kita terhindar dari segala perbuatan-perbuatan yang justru bisa menghapus segala amal ibadah yang telah kita laksanakan. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. جعل الله وإياكم من الفائزين الآمنين، وأدخلنا وإياكم في زمرة عباد المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم وزد وكرم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد، وعن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله وكفى، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم، واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على نبي الكريم فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وصليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم عافنا والمسلمين من بلائك، والطفنا في قضائك، ووزعنا شكر نعمائك، وهب لنا ما وهبته لأوليائك، واجعل خير أيامنا وأسعدها يوم لقائك، حتى نلقاك وأنت راض عنا. اللهم استجب دعاءنا
واشف مرضانا وارحم موتانا ويسر لنا أمورنا واقض حاجاتنا وحاجات إخواننا المسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله